Ну-ка, Кирочка у нас как рулит? Елена Русских нуналлы быдэ сямен нылпи садлэн азбараз вуэ. Шудон сямен чакла лэсьтӥськон ужъёсты. Эгра ёросысь «Менил» нылпи сад 20-тӥ куарусён толэзьысен ворсамын. Татын большой ремонт ӵектос улсын липетсэ вошто. Огнам уг чидаськы возьманы сое, здоровье ӧвӧл, тӥни кык кузя ми соин выриськом, картэным бен. Ага. Секыт, секыт, шуг, шуг садиктэк, туж ик шуг. Тань лыктӥз ини. Тань та вуиз ини внучке. Чё скажем? Туж кема ми тае витим ини. Куинь нукмы, таиз внучка. 13 ар ми тае витим. Кута вордскоз. Русскихъёслэн семьязы сямен ик нылпи садлэсь усьтӥськемзэ возьмало 40-лэсь ятыр семьяос. Но соин ӵош вань валан но: юртлэсь липетсэ кемаласенгес выльдоно ни вал. Потолокмы туж ик паче бадӟым вал, татын протекает, а стена тоже всё. Ми сое весь каждый гужем весь краситьтӥськом, весь лякиськом, всё утялтӥськом. Татчы пыриськом туалет, татын али пеньдор бӧрсьы тӥни весь протекает ини, весь стена кузя тоже. Всё со пол вылын, татчы пуктылӥськом тазикъёсты, тани тазьы. Тани пол вылын даже тазьы пуктылӥськом, отчы весь вия вал милям. Ремонт мы, в принципе, ждём уже с лета. Мы думали, что летом, возможно, нам его сделают в период ремонтных работ, когда сад закрывался. Но деньги были выделены чуть позже. Ну, конечно, родители были не в восторге от того, что детский сад закрывается. Во-первых, это и образовательная деятельность, нарушается процесс педагогический. И, конечно же, условия, куда оставить ребёнка, если родители работают. Семьяослы пиналъёссэс матысь бускель гуртэ, «Факелысь» нылпи садэ нуллыны ӵектэмын вал. Озьы ик кружокъёс выллем дышетон радъяськиз лыдӟиськонниын. Мылкыд карись анай-атайёс пиналъёссэс отчы нуллыны быгатӥзы. Но та нуналъёсы нылпи сад усьтӥськыны кулэ. Лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны кылзэс сётӥзы 18-тӥ коньывуонэ. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс».